Amethan Sultan, lično я считаю, но я думаю, что и вся наша редакция считает, что достойный человек для того, чтобы освещать его, о том, чтобы дать нашему молодому поколению какую-то новую информацию о нем. Но наш марафон не только привязан к самой личности Аметхана Султана, но он также и будет рассказывать и проявлять черты характера каждого крымского татарина и рассказывать о крымско-татарском народе. Qaytarmaq kinosında bütün kösterildi bu halqnıñ cesürlik tarafı, bunı oğlu, bunıñ Amet han köstergen ve bizim halqımıznıñ bu sürgünlikte nasıl nemelerden keçkenini. Mına bu şeyi men ister edim ki, yaşlarımızğa, gençlerimizge, balalar, bu şey unutmamaq kerek. Em qaraman sıfatında Amet han aqlı, em de mına şu bizim halqımıznıñ nasıl qıyınlıqlardan keçip, nasıl öyle bir ezgünliklerden keçip, ana toprağına kelip de.